Gijima, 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 tholela benguni kude la isiya khona. Amandla akho mthwakazi yinto ephica ezinye izizwe, into engachazeki. Uyinganekwane ethiwa livuthisa amaqanda ezinyoka, akhipha ngabi namunye umile izimpondo. Iziki zakho zethula abasesiqongweni benabe phansi, baphefumulisa okohlanya. Okwelanga ebusika behambele ekudeni, bathi untengentengani bambananga. Okwezihlahla ehlathini sebenibukele eduze, bathi niyimbumba nina bondlela ziyiqhwani ngamagagasi olwandle anivimbeki. Fezela mantinye lontinyele besalibele. Isililo sabo bonke abake baphatha nabaphethe bafisa ukukwangela esifubeni ube ngowabo. Bawujuje enxebeni umkhonto, abazi lelo nxeba lilithemba kuwe. Nina abaphilayo hlanganisani izibazi zenu nezokhokho, niphume niye ezinkalweni esikhaleni kwantombela, yilapho banibophele khona amanqina inyathi iyodibana khona. Ngiyalazi lina. Lina lavundla esibelethweni somkhonto, buyisana umthwakazi omdala, ngiyanithemba. Zalukazi ziyogugela emanxiweni okhokho, izinja ziwaxozela indindi. Ziyogcina ngokuyikhonkotha, ngeke ziyixhanxathe imiso kwenungu. Qhubekani nishushuzele abantwana, makhosikazi ayeza amabutho nomqhelo nifanele. Igalelo lakho mdidiyeli wamabutho ligalelekile, baqoqe mshengu. Sincelisana ingono kalozike imbokodo, wadonsa wasutha wakhulu nobuhle viji. Mbale emile yaqhakaza kwamamatheka ikhehle ezibilini zomhlaba kwele Malawi, lathi impela ufezile umsebenzi mzukulu. Ngilapha kuwe ngaphakathi, amagxathu siwathatha sobabili, mina nawe simunye. Inkanyezi eyakhanyisela umhlaba lapho ilanga lisethekela uzalo. Sikhukhukazi simaphikophiko, uyindida ngobuchopho, uyindida ngobuchule. Maqhamuka kumamatheka izintandane, awongiphendlela nami ithemba emphethweni wobuntu bakho. Kubabaza inkondlo yathi galelo lakho nkosazana lehlula iqula lamadoda lizobhongela emswaneni. Usizi lenhlupheko ukufaka amasongo akwasigonyela, ukhiye wawuphosela enzikini kaChangane sidla amahabula. Engomeni ke gadla amagadla ogadle ngengoma, ontanga begadla ngempande. Wena ingoma igijima kuwe emthanjeni awubuzwa. Izigi zakho zezwakala ngezisindi mhla usibuze sakubona ngumkhosi wesizwe emhlahlandlela. Ezakho induku zibethele enhlizweni azivimbeki. Amandla akho mthwakazi yinto ephica ezinye izizwe, into engachazeki. Kufakaza izintaba zematojeni ngenhlokomo, zathi impela uyovunja mhla zaqutshulwa. Leli yithole labenguni. Ngiyindlovukazi enyathela ngabantwana kuhlehla umhlaba uthi nxe sentokazi. Ngiyintombi kaMkheswa. Umantazi kusela ngokuthwalisele sensela ubuhlasi bomdlunkulu umdladla odla amandla khumadlodlongwane usisu sihle ngokulala inkosi umngunomhlwa kwaMchomane. Ngiphuma esigodini kwesembalabala isigodi. Mibili imfula engiyinathayo ethe wathalala amadwala kuNsezi, kwasengathi into yamabomo kade ubesazi umvela inqangi. Ngehle ngaye phela uNsezi uzuyongilahlela kwesikhulu isiziba sikaMzingwane. Ngiyisizukulu sikaHalihali kaHalimani, uluhlonga lukaMhawani owachapha uganga lukaShaka waliphinda kabili kumbelebele isephulamuthi uphekiwe isicalukazi esizalinzalane naleso. Yimi wethu. Ngunjobokazi nyathelwa sinyathelwa ngoShaka kasenza ngakhona, sigoqwa ngomzilikazi kaMashobane, sivuthwa ngolobhengula kamzilikazi. Ngingundabuzekwayo isikhumba sehlula abashuki, bathi basishuka kwanyakaza abenguni emathuneni, bathi liyekeni inguni liyolunga mhla savuka phansi sawanyathela amabala ngokwesibili. Bahlehla bonke babuyele emuva lawanyathela inguni amabala benguni kokukhulu kwezethemba. Ngasho sengigiyile ngemvubelo yamagama. Asisaphephanga. Banqakuza amakhanda bayayivuma intokazi yakogodlwa yomnyama, abanye banwaya impumulo bezama ukubuyisa umkhumbulo, konje bayazelapha intokazi bayabuzana. Mina ngiyisigijimi esilwimpi yamagama, intokazi yakomahlaba ithwale ethunywe ngosiba lamagama ukuzolazisa ukuthi ihlathi selihlehlele ngakithi, asisaphephanga. Kazi kwakhala nyonini ekadeni besazi ukuthi insizwa lowo baba baphuma ijumo lomhlambi wezinja beyozingela ehlathini elinganeno ukuze iy'muli zithibe indlala. Namhlanje ihlathi lihlehlele ngakithi, asisaphephanga. Insizwa lowo baba baphuma ijumo bebheke emgwaqweni, emahlanganweni endlela kusadluleki, bazingela ngezibhamu nezikhali zembubhiso ngoba ihlathi lihlehlele ngakithi, asisaphephanga. Lihlehlele ngakithi kwagiya izinyamazana zathi nampo beqedana bedlana bodwa, kukhala uvimbo ngafunga ukuthi ibhubesi livakashele emphakathini, ubumaye maye bephucwa izinto ezingamagugu kanye lempilo, phela ihlathi lihlehlele ngakithi, asisaphephanga. Vimba lowo mcabango othi hamba uyokweba, vimba lowo mcabango othi hamba uyobulala, vimba lowo mcabango othi hamba uyozingela emphakathini, vimba lowo mcabango othi hamba uyovuna la belime khona, ngoba nanto ihlathi lihlehlela ngakithi, asisaphephanga. Ilotshwe nguSimi Nkala. Sawubona Mthwakazi. Gijima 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 tholela benguni kude la isiya khona. Amandla akho Mthwakazi yinto ephica ezinye izizwe into engachazeki. Uyinganekwane ethiwa livuthisa amaqanda ezinyoka akhipha ngabi namunye umile izimpondo. Iziki zakho zethula abasesiqongweni benabe phansi baphefumulisa okohlanya. Okwelanga ebusika behambele ekudeni bathi untengentenge anibambananga. Okwezihlahla ehlathini sebenibukele eduze bathi niyimbumba nina bondlela ziyiqhwa nigamagagasi olwandle anivimbeki. Fezela amantinye lontinyele besalibele. Isililo sabo bonke abake baphatha nabaphethe bafisa ukukwangena esifubeni ube ngowabo. Bawujuje enxebeni umkhonto abazi lelo nxeba lilithemba kuwo. Nina abaphilayo hlanganisani izibazi zenu nezokhokho niphume niye ezinkalweni esikhaleni kwantombela yilapho banibophele khona amanqina inyathi iyodibana khona. Ngiyalazi lina. Lina lavundla esibelethweni somkhonto buyisani umthwakazi omdala ngiyanithemba. Zalukazi ziyogugela emanxiweni okhokho izinja ziwaxozela indini. Ziyogcina ngokuyikhonkotha ngeke ziyixhanxathe imiso kwenungu. Qhubekani nishushuzele abantwana makhosikazi ayeza amabutho nomqhelo onifanele. Igalelo lakho mdidiyeli wamabutho ligalelekile baqoqe mshengu. Sincelisana ingono kalozikeyi imbokodo wadonsa wasutha wakhulu nobuhle viji. Mbali emile yaqhakaza kwamamatheka ikhehle ezibilini zomhlaba kwele Malawi lathi impela ufezile umsebenzi mzukulu. Ngilapha kuwe ngaphakathi amagxathu siwathatha sobabili mina nawe simunye. Inkanyezi yakhanyisela umhlaba lapho ilanga lisethekela uzalo. Sikhukhukazi simaphikophiko uyindida ngobuchopho uyindida ngobuchule. Maqhamuka kumamatheka izintandane awongiphendlela nami ithemba emphethweni wobuntu bakho. Kubabaza inkondlo yathi igalelo lakho nkosazana lehlula iqula lamadoda lizobhongela emswaneni. Usizi lenhlupheko ukufaka amasongo akwasigonyela ukhiye wawuphosela enzikini kaTshangane sidla amahabula. Engomeni ke gadla amagadla ogadle ngengoma ontanga begadla ngempande. Wena ingoma igijima kuwe emthanjeni awubuzwa. Izigi zakho zezwakala ngezisindi mhla usibuze sakubona ngomkhosi wesizwe emhlahlandlela. Ezakho induku zibethele enhlizweni azivimbeki. Amandla akho Mthwakazi yinto ephica ezinye izizwe into engachazeki. Kufakaza izintaba zematojeni ngenhlokomo zathi impela uyovunjwa mhla zaqutshulwa. Leli yithole labenguni. Ngiyindlovukazi enyathela ngabantwana kuhlehla umhlaba uthi nxese ntokazi. Ngiyintombi kaMkhezwa. Umantazi kusela ngokuthwalisela esensela ubuhlasi bomdlunkulu umdladla odla amandla khumadlodlongwane usisu sihle ngokulala inkosi umnguni omhlwa kwamchomane. Ngiphuma esigodini. Kwesembalabala isigodi. Mibili imfula engiyinathayo ethe wathalala amadwala kuNsezi kwasengathi into amabomo kade ubesazi uMvelinqangi. Ngehle ngaye phela uNsezi uzuyongilahlela kwesikhulu isiziba sikaMzingwane. Ngiyisizukulu sikaHalihali kaHalimani uluhlonga lukaMhawani owachapha uganga lukaShaka waliphinda kabili kumbelebele isephulamuthi uphekiwe isicalukazi esizalinzalami naleso. Yimi wethu. Ngunjobokazi nyathelwa sinyathelwa ngoShaka kasenza ngakhona sigoqwa ngomzilikazi kaMashobane zivuthwa ngolobhengula kamzilikazi. Ngingundabuzekwa isikhumba sehlula abashuki bathi basishuka kwanyakaza abenguni emathuneni bathi liyekeni inguni liyolunga mhla savuka phansi sawanyathela amabala ngokwesibili. Bahlehla bonke babuyele emuva lawanyathela inguni amabala benguni kokukhulu kwezethemba. Ngasho sengigiyile ngemvubelo yamagama. Konakelephi? Konakelephi sizwe sinsundu ngiyabuza saphenduka insakavule kumchilo wesidwaba akekho okhuza omunye kukomhlambikazi elusile kuthi mase kuhlakazekile bawuhlabe bawulawula umkhosi bathi mphakathi sizani bo. Konakelephi sizwe sinsundu ngiyabuza savuswa ngezigigaba eziyinsinda baphendula imihla namalanga bathi akabuyanga umfowethu emsebenzini iyingane yona ihambe yangabuya esikolweni kwathi umama uphume esiyothenga esitolo naye waphelelwa olimini okwamathe izigigaba eziyimphumela yesizwe esilahlekelwe yibuntu namasiko aso imvelaphi yona bayishaya indiva bathi yizinto zakudala lezo izikhathi sezatshintsha. Zitshintshile ngempela izikhathi ngoba selokhu ngathwetshulwa yingwe angikaze ngizwe kuthiwa abantu bayalahleka badingwe njengekati elidukile elingasazi kubo. Mina ngizalwa le kogodlwa yomnyama umahlaba ithwale umalala ndawonye umajiyampondo obilisa ibhodo ngempabanga umhlobo lonje inhlanyelo ochila insimbi ngomlenze abanye beyichila ngemvutho esikwaziyo kwesakithi isigodi kulahleka izinkomo emadlelweni lakho kuyibudedengu babelusi abazi kahle basazoyisuthi induku ekudingweni kwalezo nkomo. Hhayi lokho kwalamhla esivuka ngakho mihla lezolo usizi olungalaphekiyo konakelephi sizwe esinsundu. Konakelephi sizwe esinsundu sesaba ngumhlambi kazelusile ngoba kwenze njani? Labakhuzayo sibathela ngabandayo nasemhlambini wezinkomo emadlelweni ayikho engenaphawu. Pho thina luphi olwethu uphawu singobani? Konakelephi sizwe esinsundu ngiyabuza. Zehla izinyembezi zaswelumesuli kuhle kwentandane kubuhlungu kuyazwela bahambile abafowethu nodadewethu sikhala kunye lemndeni elahlekelwe sibuza sisithi konakelephi sizwe sinsundu. Kubuhlungu kuyazela noma sihambe endleleni iso selahla lemhlane ngenxa yokwesaba lokungazi kuzokwenzekani isintu sithi akumpunga yehlathi kambe lokho okwenzakalayo kungakuphikisa sona na konakelephi sizwe sinsundu ngiyabuza konakelephi sizwe sinsundu ngiyabuza kungabe konakele emsamo uphi wona owesizwe noma owasemagumeni kungabe konakele emphakathini noma imfundiso yengasekho ohe ngale ndlela okwenzeka ngayo kuyosiqoqa ukuhlwa ilotshwe ngusimi Nkala. Impi ingimele emnyango. Ngihleli la ngiyacabanga, ngibindana neyami imicabango, kanti vele bengingabuye ngibindane loba nomnye. Phela mina ngikhuliswe ngesitsho esithi kwabo kagwala kulasililo, umsindo angizwani nawo. Pho ngokwenze njani? Nansi impi iqoqode emnyango. Indlela bathi kuza kwabaphambili ongavele ngakhumbula inkosi somzilikazi kaMatshobane ibhide elimnyama ngomlomo elithethwa ngezinyembezi zamadoda hawu nanko ngikhumbula inkosi uLobhengula wamawaba phela mina ngizalwa zindlondlo ngisizukulwane esikaQueen Nyamazane ngisizukulwane esikaQueen Lozike Idlodlo. Ngavele ngahleka phela sekuthe qhathi impendulo enkulu bese ngijule ngomcabango ngimoyizela kancane ngithi impendulo sengiyitholile kwase kuthi dlwe ukuthi abasekho emhlabeni phela ngimelwe yimpi la emnyango impendulo ngiyazidinga. Kwangathi ukhona onyenyezayo wathi impepha. Kazi impepho loba impepha ngiwuswela umzuzu wokucubungula ubuqiniso balo leli gama ngoba impi ingimele emnyango. Njengomdumo wezulu bamemeza basemnyango bathi yindaba ngizenza umzulu ngadideka ngoba kaze ngalinyathele likaMthaniya noBageba ngithe ngisachaza ukuthi ngingumahlabezulu hayi umzulu kwaqhamuka ixuku labantu becula kamnandi bethi singamandebele noma besibeka amabala namabala thina singamandebele. Bengisathi ngithulisa abafowethu ngithi kubo umlilo awucinywa ngomlilo ngenkathi kuqhamuka elinye ixuku labantu akade bezobukela behleka bethi kaze kubangwani ngoba bakhuluma ulimi olufanayo. Bengisathi ngiyachaza ukuthi ihlanganaphi lento njalo ihlanga ihlukaniswa yini ngase ngiyakhumbula inkosi uMzilikazi namakhosi onke akhe isizwe sakithi. Ngakhumbula impepha le ngakayishisi bekumele ngiphahle ngibuze kwabasendulo ubuqiniso bayo le ndaba ukuze siyilungise. Ngithe uma ngiguqa emsamo ngithi ngiyazibika kwafika umkhumbulo ujuluka izithukuthuku njengesigijimi ekade siphafuze elangeni uma ngomude le ngizama ukuyenza izothukuthekelisa enye inzalo yenkosi amakholwa ngeke ayithakazelele le phela bazathi ngikhuluma nabangasekho. Kazi impendulo yami yobundebele bam lemfihlwe ngale kolimi lwam ngizoyithola kubani ongayichaza. Umsindo uye wadeda ngathola umzuzu wokuchaza ngathi mina lento engiyikhulumayo ngazalwa ngayo lulimi engaluncele ebeleni ngisho lasesikolweni ngifunde uhlelo lwesiZulu. Kulapho engafunda khona incwadi ethi Inkinsela yaseMgungundlovu ngabuye ngafunda Izwi Nesithunzi ngobuhlelo lwami lolimi bekungolwesiZulu. Bahlahla amehlo emva kwalokho bathula ngathi mina ngizalwe entumbane la kulele khona inkosi uMzilikazi kanti futhi ngikhulele esigodlweni emzini omkhulu koBulawayo bavele bafulathela bahamba ngasala lo wami umcabango kwelenkosi uMzilikazi kulamavenda kulabesotho kulamaxhosa kulamachangani kazi bayayilwa nabo impi yolimi nozakwabo abangaphesheya ilotshwe ngosimi Nkala.